Neyðarstigi almannavarna hefur verið lýst yfir vegna kórónuveirufaraldursins. Landlæknir og sóttvarnalæknir vilja að stjórnvöld íhugi alvarlega að grípa til hertra aðgerða. Ríkisstjórnin ákvað í dag óbreytta samkomutakmarkanir til 2. febrúar. Erfðabreytt hjarta og svíni hefur í fyrsta sinn verið grætt í manneskju. Líffæraþeginn er Bandaríkjamaður á 60-aldri, aðgerðin er sögð síðasta tilraunin til að bjarga lífi hans. Aldrei hafa fleiri börn greinst með COVID en í gær þegar fjöldin fór yfir 400. Hátt í 600 manns hafa fengið COVID oftar en einu sinni og nokkur hafa fengið veiruna þrisvar sinnum. Álver gætu þurft að draga úr framleiðslu vegna raforku skorts í landinu. Landsvirkjun hefur tilkynnt stórnotendum að ákvæðum orkuskerðingu verði virkjuð. Reiði er í Bretlandi eftir að upplýst var að garðveisla hefur verið haldin í bústað forsætisráðherra í maí árið 2020 þegar allar samkomur voru bannaðar. Boris Johnson forsætisráðherra og eiginkona hans voru meðal veislugesta. Gott kvöld, samkomutakmarkanir hafa verið framlengdar í 3 vikur. Landlæknir og sóttvarnalæknir leggja til að gengið verði lengra og síðdegis var neyðarstigi almannavarna lýst yfir. Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir, fréttamaður, er í Skógarhlíðinni hjá almannavörnum. Hólmfríður, af hverju er þetta gert núna? Já, þetta er í fjórða sinn sem að neyðast í almannavarna er lýst yfir. Reyndar er tæft ár síðan það var gert síðast, það var í mars á síðasta ári. Í minnisblaði sem að ríkislögreglustjóri og almannavarnir skiluðu innanríkisráðherra í dag kemur fram að geta heilbrigðiskerfisins til að takast á við núverandi ástand fari versnandi og af því leiðir að getan til að takast á við annað almannavarna ástand er verulega skert. Þá hefur staða í heilbrigðiskerfum Norðurlandana verið könnuð með tilliti til þess hvort að löndin gætu veitt aðstoð sín á milli en ekki eru taldar miklar líkur á slíku eins og er. Hægt væri að kalla eftir aðstoð gegnum almannavarnasamstarf Evrópu en flestar þjóðir eru undir álagi og ekki búist við að margir geti aðstoðað. Líka er talað það í minnisblaðinu að mikil ógn geti skapast af hægfara aukinni áhættu og þannig færi stjórnvöld og viðbragðsaðilar viðmiðin sín til alvarleika stöðunar. Nú telli almannavarnir að slík atburðarás sé einmitt í gangi. Og í ljósi alls þessa hefur verið ákveðið að færa almannavarnastigið yfir á neyðarstig og hjá okkur er Víðir Reynisson. Já, hvað þýðir þetta? Hvað þýðir að vera komin á neyðarstig? Neyðarstig er sem sagt efsta viðbúnaðstig almannavarna og það þýðir í sjálfu sér það bara að við erum að setja allan okkar viðbúnað á hæsta stig og þetta þýðir það sérstaklega fyrir það stofnanir og fyrirtæki sem eru þáttakendur í þessari viðbragðsáætlun okkar heimsfaraldur að þau eru að gera slíkt hið sama að setja allan sinn viðbúnað þar. Og þetta þýðir kannski ekki beint fyrir almenning, en þetta þýðir auðvitað fyrir mikið af starfsfólki þessarar fyrirtækjastofnunar sem eru auðvitað fjölmargir sem hafa hlutverk í þessari áætlun. Þið hafið í þrígang fundað með Landspítalanum í ljósi stöðunar. Af hverju gerið þið þetta núna? Við erum búin að vera sjálf og sér að hugsa um þetta í svolítinn tíma og ræða þetta fram og tilbaka og okkur fannst bara að núna væri komin tíminn að það eru komnir ástandi á Landspítalamáli þannig að það liggja 80% fleiri inni vegna COVID heldur en gerði þegar Landspítalinn fór á neyðarstig. Það fjölgað alveg 100% þeim sem eru á gjörgæslunni og staðan er bara versnandi og eins og við höfum komið skýrt fram frá Landspítalanum síðustu daga þá er spá líkana þeirra benda til þess að staðan sé ekkert að batna. Við höfum líka verið í samskiptum við bara heilbrigðis stofnanir allt land, fundum vikulega með fulltrúum allt land og það er alveg ljóst að staðan er þung víða og við þurfum að leggjast öll á eitt til þess að láta þetta ganga og það er allir bara í komnir í sömu vélina með þetta að láta þetta ganga upp núna, vera að flytja sjúkling út á land og annað slíkt þannig að við þurfum að gera það og það er hluti af þessu neyðarstigi er að tryggja það gangi snurðulaust fyrir sig. Erum við orðin samdauna þessu ástandi eins og stendur í minnisblaðinu? Já, ég held það að við séum orðin það. Þetta er þessi kenning sem við nefnum hann í blaðinu er þessi að við erum alltaf bara að horfa á einn dag eða við erum að horfa á smittölurnar í gær, eru það aðeins meiri en í fyrradag, en við þurfum að horfa á þetta lengri tíma, eins og ég nefndi til dæmis með Landspítalann, að við höfum verið að horfa kannski á hvað er líka margir inn í gær, hvað bættist margir við, en ef við horfum á tímabili sem að er frá því að lýst á neyðarstig þangað til staðinni í dag, þá getum við bara rétt ímyndað okkur. Fyrst að var ástæð til þess að fara neyðast í Landspítalans 28. desember með 21 sjúkling inniliggjandi, þeir eru 39 daga hvað ástandi hefur versnað. Nú skiptir bara öllu máli að við drögum okkur inn í skelina, hægjum á öllu samfélaginu
og tryggjum það að við náum smitunum niður. Nú erum búin að setja okkur þetta við með að ná smitunum niður í 500 og nú þurfum við bara að gera það eins stiðstum tíma því að það ljós framöndan í þessu. Það allt sem sýnir okkur það í kringum þetta afbrigði að innlagnir verði minni, það sem færri sem veikjast alvarlega. Nú þurfum við bara að fækka þeim sem að smitast til þess að þeir sem í raunverulega hættu að veikjast að þeir smitist bara ekki og þannig komumst við í gegnum þetta. Við þurfum að taka dálítið á því núna í nokkra vikur en það ljós framöndan. Örstutt í lokin, hefðu stjórnvöld þurft að bregðast harðar við? Það sem skiptir mestu máli sem hvernig við hegðum okkur. Það eru auðvitað voru tillögur frá sóttvarnalækni, ekki beinar tillögur heldur svona vangaveltur það hvort það væri ekki ástæða til þess að grípa til harðara aðgerða. Það var ákveðið að bíða aðeins og sjá til. En við getum öll gripið til okkar ástæðana og gert það sem við getum gert sem skiptir langmestu máli í þessu, ekki hvaða reglur stjórnvöld setja. Takk fyrir þetta, Víðir. Og eins og hann segir, þá eru öll kerfi á þönum. Landlæknir og sóttvarnalæknir vilja að stjórnvöld íhugi harðari aðgerðir. 1191 innanlandssmit greindist í gær tæpur helmingur utan sóttkvíar. Á landamærunum greindist aðeins 41. Núgildandi reglur tóku gildi á Þorláksmessu og væntanlega þekkja þar allir nú þegar. En ég vil þó ítreka sem kemur skýrt fram í minnisblaði bæði landlæknis sem að fer vel yfir stöðuna í heilbrigðiskerfinu og sóttvarnalæknis að við, það eru mjög krítískir dagar hér framundan. Ríkisstjórnin samþykkti tillögur í minnisblaði sóttvarnalæknis frá 5. janúar. Hins vegar sendu hann og landlæknir annað minnisblað dagsett í gær stöðu heilbrigðiskerfisins og þróun faraldursins. Í því þungt hljóð og gengi lengra. Þar segir að gildandi sóttvarnaráðstafanir haldi faraldrinum í besta falli í línulegum vexti en bælan ekki niður eins og ákjósanlegt væri. Með óbreyttri þróun stefni algjört neyðarástand í heilbrigðiskerfi landsins. Stjórnvöld þurfi því að íhuga alvarlega hvort ekki sé tímabært að gripi verið til hertra samfélagslegra aðgerða til að ná betri tökum á faraldrinum samhliða áframhaldandi uppbyggingu heilbrigðiskerfisins. En góðu tíðindin eru þau að við erum að sjá í raun og veru fleiri og fleiri gögn renna stoðum undir það að það miklu lægra hlutfall þeirra sem smitast á omikron sem leggst inn á spítala, miklu lægra hlutfall sem að veikjast alvarlega. Við erum ennþá með töluverðan fjölda sem hins vegar að smitast að delta afbrinu eins og heilbrigðisráðherra hefur vafalaust farið yfir og vegna þess að smitin eru svo mörg þá álagið mjög mikið og við þurfum, eins og ég segja, að taka honum stór okkar og standa með fólkinu okkar sem eru þetta í þessu núna 24 tíma sólarhring að sinna veiku fólki og það eru þetta markverður árangur sem bara hefur hreinlega náðst hér á landi þegar við horfum á það hvernig við tekist að hlúa að okkar fólki sem hefur vext. Nokkur dæmi um að fólk hafi smitast þrisvar af COVID sem eru auðvitað staða sem enginn óska sér og aldrei fleiri börn hafa greinst með COVID-in í gær þegar fjöldin fór yfir 400. Ríflega 10.000 manns í einangrun og eftirleiti hjá símaveri COVID-göngudeildar Landspítala. Staðan í símaverinu svona dálítið ströng, það mikið hringt. Þetta verður snúist alltaf við. Áður var þetta bara þannig að allir vildu útskrifast á sjötum og hringdu hérna Lonodon til að útskrifast. En nú hringir fólk til að fara aftur inn á listan og vill alltaf fram í einangrun til að fá aðstoð frá okkur. Það dálítið eftirköst. Ef við höfum að kalla það eftirköst á 8. degi þá hefur fólk orðið dálítið lasið. Og við höfum líka verið að svona vara fólk við að reyna að fara varlega á stað. Það oft miklu slappara heldur en það heldur. Fjöldi nýrra smita heldur áfram að vera yfir 1000 næstu daga samkvæmt spá líkani Thors Aspelund, líftölfræði prófessors. Alls hafa 548 fengið COVID í annað sinn. Og ég mögulega búin að tala miskosti tvo sem eru þriðja skipti. Og jafnvel þó að fólk sé bara með smiti í nóvember lok að þá fólk komið aftur. Í gær greindust í fyrsta skipti fleiri en 400 börn með COVID og voru þeir 415. 2300 hafa verið dag hinga til, þannig að við erum pínu svona óttaslegin að þetta sé eitthvað aðeins og aukast þar. Fram til þessa hefur delta afbreiðið verið ráðandi hjá börnum undir 12 ára aldri. En omikron virðist vera að taka yfir líka hjá þeim og þau verða veika því líka. Í dag eru 2500 börn sem eru með virt smitt og stærst hópurinn af þeim þessi hópur sem eru yngri en 12 ára. Hátt í 60 börn eru gulmerkt sem merkir að þau hafa umtalsverð einkenni. Við erum að sjá bráðmóttöku barna núna síðustu 2-3 vikurnar
tvö og upp í 5-6 börn á dag sem að þurfa skoðun vegna COVID-veikinda. Þau sem glíma við öndunarerfiðleika eru lögðin. Og við sjáum fram á það næstu mánuðin að muni þetta vera meira normið heldur en hitt, að það verði alltaf eitthvað barn inniliggjandi með COVID. Og Valdín Þór, þið ætlið að halda áfram með þessa umræði í Kastljósi? Jú, við fáum Willum Þór Þórsson heilbrigðisráðherra til okkar, en ég ætli ekki bara að tala við hann COVID-aðgerðirnar, heldur ætlum við líka að ræða sýn hans á heilbrigðiskerfið. Hvernig ætla nýr heilbrigðisráðherra að leysa vanda spítalans og hvernig séna fyrir sér heilbrigðisþjónustu á landsbyggðinni, svo eitthvað sem nefnt. Við erum líka aðeins að skoða ígræðslu á svínshjarta í mann og ætlum að ræða það við yfirlækni á ónæmisfræðideild spítalans. Og þakkaði fyrir það, það er einmitt næsta frétt hjá okkur, hún er þetta. Erfðabreytt hjarta og svíni hefur verið grætt í dauðvonamann í Bandaríkjunum. Þetta er fyrsta slíka aðgerðin. Vísindamenn hafa lengi stefnt að því að nýta líffæri úr dýrum til að bjarga mannslífum og vona að þessi aðgerð sé sú fyrsta af mörgum. Aðgerðin var framkvæmd á föstudag en vísindamenn háskólasjúkrahússins í Maryland greindu frá henni opinberlega í gær. The extraction of the organ went routinely and it's now nestled in its little preservation chamber waiting for our call to action. Aðgerðin sjálf heppnaðist vel og tók 7 klukkustundir. We were quite pleased that as we separated from the heart-lung machine, the animal heart was functioning, by my eye at least, just about as normal as we could have expected. Líffæraþeginn heitir David Bennett og 57 ára. Honum heilsast vel enn sem komið en vísindamenn sem komu að aðgerðinni segja enn ofsnefnt að segja til hvort aðgerðin hafi heppnast. Bennett var dauðvona og átti þess ekki kost að fá í sig grætt hjarta úr manni. Hann var einfallega og veikburða fyrir slíka aðgerð. Helbriðis yfirvöld í Bandaríkjunum gáu því sérstakt neyðarleyfi fyrir aðgerðinni á þeim grundvelli að Bennett hafi ekki átt annar að kosta völ. He said to me two very important things. He said, I don't want to die. And he said, if I do, maybe you'll learn something to help others. Sonur Bennett segir hann hafi vel gert sér grein fyrir áhættunni sem fylgdi þessari aðgerð. He could not live or he could last a day or he could last a couple days. I mean, we're in the unknown at this point. And so it was very difficult for him to make this decision. But at the end of the day, this was his best hope of getting out of the hospital and having somewhat of a normal quality of life. Mikill skortur á líffæragjöfum og vísindamenn hafa stefnt að því í áratugi að geta notað líffæri úr öðrum dýrum til að bjarga lífum manna. En hingað til hafa tilraunir til þess misheppnast. So the driver for all this was to provide an opportunity for patients with end-stage heart disease who couldn't either qualify or just didn't get a heart in time to treat their really poor heart function. It was always said that xenotransplantation is the future and always will be. This was quoted multiple times. I would like to say that xenotransplantation is now the present. Landsvirkjun þarf að skerða orku til álvera vegna þess hve lítið vatn að finna í miðlun og lónum fyrirtækisins. Álverin þurfa líklega að draga úr framleiðslu vegna þessa. Landsvirkjun hefur heimild til að skerða orku til álvera og annarra stórnotenda þegar illa árar í vatnsbúskap virkjana. Hluti orkunar sem keyptur er skerðanlegur samkvæmt samningum. Staðan í miðlunarlónum hefur ekki verið verri í 7 ár eftir þurrkatíð annað haustið í röð, sérstaklega á Þjórsársvæðinu. Hjá Fjarðaáli á Reyðarfirði nú unnið að því að útfæra viðbrögð við skerðingunni. Enn óljóst hve mikil hún verður. Eða hvort að raunverulega verður skert og sér búið að boða þetta er allt háð náttúrunni. En við höfum aðalega 2 valkosti, það annars vegar að minnka straumstyrk á kerlínun okkar eða hins vegar að stoppa ykkur ker. Skerðanlegu hluti af okkar raforkusamningum í stærra gráðum 10%, þannig að það þá í mestalagi það sem er slæmt en við munum alveg lifa það af. Staðan væri betri ef flutningskerfið væri sterkara. Þá hefði verið hægt að miðla orku á milli landshluta strax og ljóst var í hvað stemdi. Skerðingin veldur Landsvirkjun tekjutapi og áætlað að hún nemi 3% af árlegri orkuvinnslu. Þá kemur mögulegur framleiðslusamdráttur á óheppilegum tíma fyrir álverin því mikið fæst nú fyrir ál á heimsmarkaði. Í álveri eins og okkar þá viljum við alltaf framleiða eins og hægt
Þannig að þetta er alltaf slæm tímasetning, en já, akkurat núna er álverði hæstu hæðum og það er því tapbæði fyrir okkur og orkusalan ef við þurfum að skerða mikið. Orkuskorturinn bitnar ekki bara á álverum. Landsvirkjun hafði þegar tilkynnt fiskimjölsverksmiðjum að þær fengju ekkert rafmagn vegna ástandsins. Þær þurfa í staðinn að brenna hráolíu sem eykur kostnað og mengun. Skerðingarnar munu vara fram á vor eða þanga til leysingar hefjast og vatn fyrir að hækka í miðlunarlónum. Mikil reiði ríkir í Bretlandi eftir að ITV sjónvarpsstöðin upplýsti í gærkvöld að garðveisla hefur verið haldin í Downingstræti 10 bústaða forsætisráðherra í maí árið 2020 þegar mjög strangar sóttvarnaráðstafanir voru í gildi og allar samkomur bannaðar. Boris Johnson, forsætisráðherra og eiginkona hans, Carrie Johnson, voru meðal veislugesta. Boris Johnson hefur ekki vilja svara neinum þessa veislu og hann mætti ekki í neðri málstofu þingsins í dag þegar varaleiðtogi verkamannaflokksins krafðist svara. It is incredibly disappointing but not unsurprising that the Prime Minister of whom I asked this question is not here today despite not having any official engagements. And I think Mr Speaker his absence speaks volumes as does his smirks on the media. The public have already drawn their own conclusions. He can run but he can't hide. Enginn úr ríkisstjórninni var til svara, heldur var það undirráðherra í forsætisráðuneytinu sem varði Boris Johnson. He takes this matter very seriously, as does everyone in government. The Prime Minister retains the confidence of the people of this country, and he did so 2 years ago with the biggest majority in decades. Fáir íhaldsþingmenn voru í neðri málstofunni og stjórnarandstæðingar hlógu dátt. Mikil reiði ríkir hjá mörgum Bretum, sérstaklega meðal þeirra sem gátu ekki kvatt ástvini vegna samkomutakmarkana. I think this pandemic for me is a story of two men. So one is my 55-year-old dad who is dead, having spent 42 nights on a ventilator fighting COVID and no other illnesses. The other is a man who was 55 at the time of this party, Boris Johnson, having survived COVID himself, thought it was appropriate to host a party where you could bring your own booze. Viðbúið að fyrirspurnatími forsætisráðherra á morgun verði líflegur en líkur á að Boris Johnson neiti að svara og vísi til yfirstandandi rannsóknar á ásökunum með meint brot hans á sóttvarnalögum. Það færist í aukana að húsdýrum séu gefin jólatré að naga þegar þau hefa þjónað hlutverki sínu í stofum landsmanna. Geiturnar eru sólgnar í að borða trén á meðan hestar notaði frekar til dægrastyttingar. Sum þeirra 40.000 lifandi jólatrjáa sem hentir eftir jólin á Íslandi enda hjá geitum og hestum. Hvaða tré er þetta? Já, þetta er grenitré held ég. Skiptir tegundin engin máli? Nei, ekki miklu máli. En þú ert með hérna annað tré sem er alls vel nagað. Hvenær gafstu þetta? Þetta var á 13. þegar trén voru tekið niður. Þannig að það er fara svona með þetta. Þegar geiturnar eru úti, láta þar oftast lifandi trén vera og eru ekki spenntar fyrir berginum, en arta frekar í barrið. Það er náttúrulega viljað ekki eða fyrir að harna tríði, sko, þá harna börkurinn og laufið eða barrið þotnar, þá finnst þeim það ekki gott. Það vilja hafa það grænt. Hestamenn eru líka farnir að setja jólatré hjá dýrum sínum. Og við þurfum að passa upp á það að þau hafi ekki algjörlega frjálsan aðgang að því. Nægi ekki of mikið, við fjarlægum jólatrén þegar orðin alveg nöguð. Hestar geta fengið sár í munninn af flísum og af barrinu. Áhrifun og meltinguna geta verið örvandi en þá þarf að vera nóg vatn með. Við erum alltaf með hrossin á húsi, við erum að taka þau úrnáttúrulega umhverju sinni sem er hægin og þá er svona þetta viss afþreying og hérna, leikur og annað sem getur líka skiptum máli. Ég kem hérna alltaf eftir jólin á gamansvæðið í vonum fjársjóð. Það eru jólatréanda hestunum mínum. Og hvernig tré viltu helst? Ég vil svona furu af því að það eru mjúkar nálar. Þeir naga þetta mjög mikið já og svo bara hafi líka bara svo gaman að leika sem við þetta. Það er kannski ekki síst það að þetta er bara svona leikvöng. Ég gefum jólatréð svo að þau hafi eitthvað fyrir stafni. Notandi sem afþreyingarefni, leiktæki. Hestar hjá mér sem að hérna voru svona svolítið í því að slást og svona fullharkalegir við hvern annan hérna út í gerðinu. Þeir fóru bara að leika sér og nota trén svona í reypitogi og tvosaðu milli sín og hamas með þeir. Þetta gerir bara þó nokkuð mikið fyrir svona andlega þáttinn.
Það eru viðvaranir í kortunum Birta, hvernig verður næsta? Já, það að gefa í vindinn vestanvert landið núna í kvöld, gular viðvaranir vegna suðvestan hvassviðris eða storms með jeljagangi og núna miðnætti og sjá myndina hér og þá eru komnar alveg viðvaranir allt vestanvert landið frá Suðurlandi og alveg norður og norðurlandi vestra. Síðan renna þessar viðvaranir út í nótt en það var nú ekki lengi vegna þess að næsta hrina kemur í fyrramálið og þá eru viðvaranir á eftirtöldum svæðum sem eru sömu svæðu í nótt nema á Suðurlandi. Þetta suðvestan hríð, stór hríð og jafnvel og það eru að gera má nefna að Öxnadalsheiði og Holtavörðuheiði geta verið sérstaklega slæmar í suðvestanátt. Þessa viðvaranir gilda alveg fram á fimmtudag þannig að það vetrarlegt veður í kortunum. Já, þú fer nánar yfir þetta þegar að við erum búin að hlusta á íþróttirnar, það Eva Björk Benediktsdóttir sem sér þær í kvöld. Íslenska karlalandsliði handbolta lent í Budapest í dag fyrir EM sem hefst á fimmtudag. Ólafur Stefánsson fyrir landsliðsfyrirliði verður sérfræðingur í EM-stofunni. Alpagreinamaðurinn Hilmar Snær Örvarsson verður eini Íslendingurinn sem tekur þátt á HM í skíðaíþróttum fatlara sem sett verður á morgun í Noregi. Og nú lítur allt út fyrir að Novak Djokovic fá að taka þátt á opna ástralska meistramótinu í tennis en hann æfði í Melbourne í dag. Helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld, neyðast í almannavarna hefur verið lýst yfir vegna koronaveiru faraldursins. Landlæknir og sóttvarnalæknir vilja stjórnvöld íhugi alvarlega að grípa til hertra aðgerða. Ríkisstjórnin ákvað í dag óbreyttar samkomutakmarkanir til annars febrúar. Erfðabreytt hjarta og svíni hefur í fyrsta sinn verið grætt í manneskju. Líffæraþeginn er bandaríkjamaður á 60-saldri og aðgerðin er sögð síðasta tilraunin til að bjarga líf hans. Aldrei hafa fleiri börn greinst með COVID en í gær þegar að fjöldin fór yfir 400. Hátt í 600 manns hafa fengið COVID oftar en einu sinni og nokkri hafa fengið veruna þrisvarsinnum. Álver gæti þurft að draga úr framleiðslu vegna raforku skorts í landinu. Landsvirkjun hefur tilkynnt stórnotendum að ákvæðum orkuskerðingu verði virkjuð. Reiði í Bretlandi eftir að upplýst var að garðveisla hefði verið haldin í bústað forsætisráðherra í maí árið 2020 þegar allar samkomur voru bannaðar. Boris Johnson forsætisráðherra og eiginkona hans voru meðal veislugesta. Næstu fréttir klukkan 10 í kvöld bæði útvarp og sjónvarpi. Við minnum á vefurinn, hann uppfærður allan sólarhringinn og minnum líka á rúvappi fyrir snjalltæki. Þessum fréttatími lokið og verði sæl. Á rúf í kvöld. Á borð fyrir börnin er heimildaþáttur hvort mikið unnin matvæli séu valdur af offitu barna.